kiag kuv nyiab ua no yog. Nyob zoo na, peb pais mus txwm tuag los na. Tam sim no ces tshav kub kub ces peb los nyob ntawm no laj ua si na, los nyob no ntsia toj roob hauv pes thiab los xauj tej chaw nyob lossis tej liaj teb no kho siab kawg na. Ces peb mus txwm tuag los peb los nyob no thiab. Hais tias ntawm kuv tus kheej no mas, txawm dab tuag tseem ceeb. Kuv lub qhov ncauj tsis zij no, tiam sis mas lub maiv zij xwb na. Lub qhov maiv zij thiab hais tias kuv yeej tsis tau los no. Lub camera thiab lub maiv no hais tias tsis yog maiv kim ne yom, tsis yog maiv kim thiab tsis yog maiv zoo ces yus txawm zoo nkauj los lub maiv kaw tau dab tuag thiab yus txawm qhov ncauj me di ncauj nyias los lub maiv kaw tau di ncauj tuag thiab qhov ntswg loj loj na. Peb cov no mas caij yeej yiag ho, tej kaum muag tej yeej tsis tau txoom li ho ntsej muag yiag txias di ncauj nyias nyias xwb tiam sis mas tim cas kaw tau tawv muag tawv muag ntsws, qhov ntswg loj di ncauj ntxeev, dab tuag tshaj plaws na. Tiam sis mas nej txhob xav tias zoo li no, yeej zoo nkauj txaus thiab. Laus os, 30 xyoo os, me nyuam twb tiav nkauj twb khaj muaj vauv tiam sis mas lub maiv tsis zoo lub maiv ua li no xwb. Ces mam nyob zoo na, nej pom nej pab txhawb nqa kuv thiab.